Dyma fi eto efo Ceredig ac Elinor. A mae'r stori yma'n cychwyn no bell yn ôl, dechrau'r flwyddyn pan nes i weld yr hoel oedden nhw wedi adael ar y traeth yn Aberffro. Ac wedyn nes i greu y llun yma, ac wrth gwrs oedd yna arddangosfa mis Awst yn Oriel Môn. Ac oedden ni gyd yn rhyw obeithio ella fysa Ceredig ac Elinor yn gweld y llun ac ella hyd yn oed yn dod i'r arddangosfa ni'r agoriad. Ond doedd na ddim siw na miw gyno'r un o'r ddau. A ddeud y gwir, oedden ni allan dechrau pryderu wedyn, oedden ni wedi datgelu ryw gyfrinach fawr felly bod yr un o'r ddau isio neb wybod am y cariad mawr oedd rhwng y ddau ohonyn nhw. Ond erbyn hyn mae'r stori wedi datblygu ymhellach. Mi ddaru Lynn, chwaer y mab y gyfraith Wyn, oedd hi wedi bod yn yr arddangosfa, wedi sôn wrth ryw ffrindiau am y llun penodol yma. A dyma honno'n dweud un o'r ffrindiau, dweud, wel, dwi'n nabod ryw Ceredig, medda hi, ac mae gyna fo gariad Eli. Tybed o'n nhw ydyn nhw, achos oedd hi'n gwybod bod y ddau ohonyn nhw wedi gadael y wlad, ac wrth gwrs mi fysa hynny yn i'w ffitio'n iawn hefo'r ffaith nad oedden nhw ddim wedi ymddangos o gwbl yn ystod cyfnod yr arddangosfa. Wedyn, be ddigwyddodd wedyn, mi ddaru na ryw gysylltu ddigwydd dros y we a Facebook a'r cyfryngau yma felly. Ddim drwydda fi mae gen i ofn, achos dwi ddim yn ymwneud â'r pethau yna. Ond yn y pen draw mi gafwyd gadarnhad fod y Ceredig ac Elinor yma erbyn heddiw yn Seland Newydd. A'r ddau ohonyn nhw wrth gwrs cyn i hyn ddigwydd, i'r cysylltiad yma ddigwydd, yn gwybod dim am y llun yma oedd wedi cael ei wneud o draeth Aberffro. Ac Ceredig ap Dafydd ddaru ni ddarganfod wedyn bod yn tan arlunydd